Ko fii ko mi haalanno maa kon. Jooni non, mi wonii prêt. Naa problème few. En faamotiraali e piiwu ngootun. Kun piiwu min mi haalanno on conci wonay ɗin ka valise an, ko ka Aliou Basin Koloma ɗi soodoytee. Min e jiwo on men seedii jooni. O wi'i lan basinji watteeɗi ka valise makko ɗin ka Aliou Basin Koloma ɗi soodoytee. Awa selu on ɗon nani? Min on sa wallay lan ko ɗon. Ella alaa. Jooni janngo fotten ton. Ko weli warata, ko weli warata, yo fewndiiɓe, ko weli warata, few. Meɗen hewti ka mon ɗoo fii haaju. Meɗen mari mariage. Hey. Aranun ɗun taw ko sutura. Surron men. Wallaahi, billaahi, surron men. Mi wallay on garanti. Men sooda yer wonɗi ɗoo ɗin. Mbuukoy koy ɗuuɗa. Ko lutti kon luɓon men. Bimbi haaju on. Wallaahi, hay gooto fontataake ɗi artaali. Assalamu aleykum. Haray ko Aliou Basin ko adi kon taw miɗo weltanaade on kala ko woni ɗon e nder aduna. Haray mi anndinay on toujours Aliou Basin mo addi basinji moƴƴi, basinji labaaɗi. Ok, ndaarane lan ɗiɗo kadi. Oɗo ko basin 100% coton. 100% coton, a hino ɗi. Kala couleur kadi mo faala ɗum mi anndinay on no woodi. O yiɗo, o yiɗo bleu ciel on, a yiɗo vert pomme on. Oɗo kadi. Te kono hino laba. O yiɗo oɗo kadi, oɗo sa hibbi goɗɗum e muɗum a waawi fittude. Mi holla on ɗon kadi seeɗa yi on. Hara kadi na soodugol tun ngiru ndun e nder ngayka. Mi wayno innde ɗiɗo, c'est très spécial, ndaare ɗo. O yi'i, waɗani. Ko ɗum ɓenta Aliou Basin, ko gorko mo defata seeɗa, si mo defi fof waawa heɓude. Ok, e ko hikkitata ɗon kadi, ɗum ɗo kadi mi anndinay on, ɗiɗo kadi si en clim. A hino ɗi, ɗiɗo kadi si en clim, o yino ɗi labira, ça c'est en clim. Jooni non wano ɗiɗo sa ɓornike ɗi, hara besoin naake nde fof no ɓira lakkere, hara alaa anndude ɗum. Ɗum ko gorko mo defata seeɗa, ɗum ko Aliou Basin. Hara o yejjitaani Aliou Basin, mo weltani ko himo innan kadi vous tous, vous êtes bienvenus. Hara fenno kala waɗi promotion Aliou Basin Koloma. Hara kala faalaaɗo fewndo, himo waawi profitugol fewndo. Hara on jaaraama fota Aliou Basin weltanike on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe julɓe, haray miɗo salmina on fof moɗon, onon ɓe clientɓe Aliou Basin Koloma. Haray ko addi lan ka kiikiiɗe ɗo ko fii humpitugol on fii ɗi basinji ɗi Aliou Basin addi. Haray himo addani en basin Koloma ɗo, ndaaren. Basinji wonɗi 100% coton. Et puis couleur ji très rare ji kadi, kala couleur mo faala ɗon. Mo faala ɗon e basin on, on heɓay so on hewti ka Aliou Basin Koloma. Ndaaren, ndaaren no ɗi labira. Ɗiɗo kadi mo addani en ɗo kadi basinji en motif. Ɗiɗo non kadi motif ji ko wonɗi 100% coton. Wonaa de sifa wonaa ɗi yeeyde ɗin haa ko pooreji ɗi e watisi. Ɗiɗo ko 100% coton. Kala non haray faala ɗon no waawi seenaade Koloma marché ɗon, on tigi yiya basinji ɗin. Haray no yimɓe ɓen naɗondirde ɗi kadi. Mi torike on, mi jeeji on hittineede haa nde ɗi lannata. Aliou Basin ko gorko mo defata seeɗa, so defi yona e fof.